¿Sabías que respirar correctamente puede ayudar a reducir el bruxismo? Hoy te enseñaremos algunas técnicas de respiración para ayudarte en eso. Cuando respiramos de manera superficial o rápida, aumentamos la tensión en la mandíbula, en el cuello y en los hombros. En cambio, una respiración profunda y lenta ayuda a activar tu sistema nervioso, que ayuda a calmar y relajar tu cuerpo y tu mente. Realiza esta práctica al momento de dormir o en momentos de estrés para así evitar el apretamiento dental. Relájate, respira y recuerda que tu bienestar empieza con un respiro. Inhala calma, exhala tensión y sonríe sin presión.